Durante fulan Fevereiru tinan ne'e, Diresaun Tránzitu konsege rejistu kazu hamutuk 154. Kuarta-feira ne'e, Diretór Tránzitu Seguransa Rodoviáriu Nasionál, Superintendente Asistente Luis Costa ba jornalista sira iha nia knaar fatin Caicoli, Dili. Nia informa, durante fulan Fevereiru nia laran, Diresaun Tránzitu rejistu kazu hamutuk 154, husi númeru ne'e lakon vida iha ema na'in hitu, kanek todan 31, no kanek kamaan iha 182. Informa ba iha públiku, Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviária, ne'ebé maka instala iha 14 munisípiu. Durante ne'e iha fulan Fevereiru, hahú hosi dia 1 até dia 28 de Fevereiru, Polísia Tránzitu hala'o nia atividades seguransa rodoviária. Ita konsege rejistu kazu asidentes ne'e, ne'e ho nia totalidade 154 casos de acidentes. Hosi kazu númeru ne'ebé maka ha'u mensiona, hetan ema ne'ebé maka lakon vida ne'e hamutuk na'in hitu. Kanek todan maka ema 31 pessoas, no mós kanek kamaan hamutuk 182 pessoas. Husi númeru totál kazu hirak ne'e maka ita halo prosesu ba iha Ministériu Públiku, tantu ba iha tribunál ne'e. Nia finalidade ne'e hetan ida. No mós prosesu agora iha tribunál ne'e hamutuk haat. Sei iha prosesu nia laran mak hamutuk 73. I rezolve famílias iha nivel infratores sira hamutuk 76. Fatór ne'ebé mak dominante iha hosi komportamentu ba iha be sira asidentes ne'e, fatór ne'e maka fatór umanu maka nia persentajen kuaze ke maioria. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.